Yuh see yuh come a mi yard and wi a sex. Mi know yuh feel like get too mushy mushy wid bloodclaat mi. Don't kiss mi. Don't put yuh mouth pon mi. Mi nuh no kissing ting. Bruk yuh come fi bruk, yuh bruk and go a yuh yard. Yuh come a kiss up, kiss up, kiss up, kiss up. Weh yuh feel like? Don't put yuh mouth pon mi. Kissing lead to feelings. And mi nuh want no feelings fi yuh. Kissing lead to betrayal. A bruk yuh a bruk, tek stab. Dat yuh come fah. Go tell mi bout no kiss up. Kiss up who? Mi tell unu last year, and mi tell unu dis year, and mi tell unu dis bumboclaat again. Phone is restricted inna bloodclaat bathroom. Bathroom mek fi shit, piss, and bathe. No, no bloodclaat flim porn. So nuh bodda feel like yuh a go send no man no bloodclaat nude video and no nude picture. Or fuck yuhself and come. And den come out like all is well, and wi kick off dat bloodclaat door and mash yuh up. Mi wi mash up yuh bumboclaat. Mi nuh want no phone in deh. Cause nuh bodda feel like yuh a go fuck yuhself and den get yuh nice good pleasure from yuh side man. And den bloodclaat come out deh nuh waan gi mi no crotches. A better fuck up yuh bumboclaat. No disrespect to African culture, but mi as a youth, mi nah call myself dunce, but mi call myself very, very slow. Imagine mi, all mi did live all a Africa, weh my first name a Agogo, Popopo, Kolobobo, Kobobo, Podoto, Tuduku. Dat was di first name. Mi nuh waan mention di middle name and di last name to bumboclaat, all mi weh so dunce to bloodclaat. And when mi a 30, mi just start learn fi spell all my first name to bloodclaat. Mi glad a Jamaica mi live, but mi can name Roy. ROI, Roy. Dunce, yuh wrong. But babe, mi a go to di friend and mi a sleep out. If yuh sleep out, yuh stay bloodclaat out. If yuh sleep out, yuh bag dem a sleep out a door too. Yuh a gwaan like yuh a bloodclaat college gyal. Yuh think yuh a college gyal? Yuh a nuh college gyal. A nuh bachelor bloodclaat night out. Bumbo hole, yuh cyaan sleep out. Yuh cyaan sleep out. Di bumboclaat deh tell yuh, babe, mi nah come in tonight. Yuh think yuh single? Yuh must think yuh bloodclaat single. Now because mi deh fi more bloodclaat years and yuh whole grab mi, yuh whole a mad mi, and mi buy yuh car, and mi buy yuh house, and mi buy yuh land. When mi and yuh lef, yuh feel like yuh a go wid dem deh, yuh haffi bloodclaat run dem back. Gi mi mi key. Gi mi mi car. Gi mi mi house. Gi mi mi land. Run it back, mi a Mister Tek It Back. Gi mi back mi tings. Di only bloodclaat ting yuh a lef wid a yuhself. Gi mi mi tings. How yuh a go cheat when lef all yuh pussy pon di table? Mama, anybody can settle fi big hole weh yuh have. Mek him go look a tight hole. A long time yuh a fuck. Yuh cyaan expect it fi tight same way. Yuh a nuh bloodclaat newborn. From hole a get dig, it haffi big. Now weh yuh a stress out yuh bloodclaat self bout tight hole fah? How long yuh deh pon earth a fling dat all bout? Man dem, mek mi tell unu supm. Ram, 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 ram and dig out woman bloodclaat belly bottom a nuh sex. And come fast, a nuh sex dat. Woman waan pleasure. Woman waan feel good. Woman waan squirt. Woman waan cream. Woman waan cum. Woman waan touch cloud nine. Woman waan gap. Woman waan tear out her ear. Yuh waan bloodclaat come quick. A weh yuh expect yuh woman fi do when yuh come quick? Dutty bwoy, weh yuh expect yuh woman fi do when yuh come quick? If yuh a please yuhself, yuh back yuh fist. Like, woman nuh waan cream up cocky too and feel good.